Tiseke maso tonse kuti yamike aiziko Yehova mfumu achilengedwe chonse mphamvu ndi ulemerero zimakhala kumwamba komanso munatigala pansi pano. Mulungu wokoma mtima wa moyo munatisankhira mtsogoleri wokoma mtima amene akutisogolera mu mzimu ni choonadi ndiponso ni mtsogoleri anagwiranso ntchito yanu ya Mulungu ndi pakugwira. Manaona kwa mbusa kumali kape busa kumandi kape. Anyway, tikamati titseke maso tipemphera. Kupemphera kumene tipemphera kwa Mulungu yekha basi. Komanso kupempha timapempha kwa Mulungu yekha. Sungapemphe kuti utseka maso kupemphera kwa Mulungu kana kukamphaso kwa munthuso ndechani necho. Sinzo kuti wewe utenga Mulungu umeyika apa kananga kutenga so munthuso umeyika so apaso. Then what is that? Mulungu sanga guys, tisamaphatikize Mulungu ndi zinthu zina yayi. Ndiuzona ungatenge president wa dziko. Even Dr. Lazarus Chakwera angavomera zimenezo. Fa Dr. Lazarus Chakwera akakhala pasi nawo amapemphera kwa amphera kwa Mulungu. Tonse pamaso pa Mulungu ndife maganda. Ndisindife kanthu pamaso pa Mulungu one popo. Guys, thank you so much. Kwambusa uyu ndi kape. Ubona ake so odzudzu anali pompana nzudzula kuti papemphero sitimeka comment. Thank you. Give up. Shout out to the guy amene ananzudzula kuti papemphero sitimeka comment. Papemphero sitimayika comment yayi. Sitimayika ndema. Tonse kuti yamike aiziko Yehova mfumu achilengedwe chonse mphamvu ndi ulemerero zimakhala kumwamba komanso munatigala pansi pano. Mulungu wokoma mtima wa moyo munatisankhira mtsogoleri wokoma mtima amene akutisogolera mu mzimu ni choonadi ndiponso ni mtsogoleri anagwiranso ntchito yanu ya Mulungu ndi pakugwirabe. Inebe ngati mbusa ndi pemphero langa ndikupemphanso kwa mtsogoleri wa dziko lathu lino kuti ine monga mtumiki wawo ndi kusowa nyumba yopempheramo ni nyumba yogona ngati mbusa wanu. Ndiye ndikupemphani atsogoleri onse amene ofuna kwabwino ndithandizeni ngati mbusa wanu kuti ndikapeze malo ogona potumika nkhosa zanga. Ine ndipeza kamba zambiri ndingotsogoza Mulungu wokoma mtima kumwamba. President uyu amuna ndani manja onse ngati mbusa ineyo ndikuchitira umboni kuti president wabwino ndithu ndipo ndikupempha anthu nonse kuti mwaonyinyi tikamvotera president uyu kuti apitize zaka zimasalazi kuti dziko atikatukuke kasindike. Taona njanji sitima yafika ndi mafuta sizidachitike pomwe athu onse. Zikomo kwambiri Mulungu okhala kumwamba mukwezeke ndikutamandika kuchoka pansi pa mtima wanga ndikupemphera kwa mtsogoleri wabwino ngati amene Dr. Lazarus Chakwera. Zikomo kwambiri president akulandira mu mzimu nchona ine ndi mbusa wanu. Amen. Papemphero sitimayika comment yayi. Sitimayika ndemanga.